Хәыҷи-дуи акырӡа иззыԥшыз аҵара шықәс иалагеит. Аҟәатәи 10-тәи ашьхыруаатә рышкол аҟны раԥхьаӡа акәны 92-ҩык ахәыҷқәа ршьаҿа еихыргеит актәи акласс ахь. Аԥхынтәи аԥсшьарамшқәа хыркәшоуп, иааит ашкол ахь ацара аамҭа. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иаԥсахыз маҷым. Итрадициатәу агәырӷьаратә цәаҳәахьы аҵаҩцәа зегьы рнеира залыршахеит. Уи иалахәыз актәи 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа роуп. 10-тәи ашьхыруаа рышкол аҟны аусмҩаԥгатә аартын Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ ашьҭыхрала. Раԥхьаӡа акәны ашкол ахь зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи ргәыӷрақәа ԥхьаҟатәи аԥеиԥш лаша иадырҳәалоит. Аҵара шықәс алагара аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ирыдылныҳәалеит ашкол аиҳабы Аида Кәарҷелиаԥҳа. Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, ҳаҭыр зқәу аҵаҩцәа, аҭаацәа, ишәыдысныҳәалоит аҵара шықәс ҿыц, ишәзеиӷьасшьоит зегь раԥхьаӡа иргыланы ақәҿиара дуқәа, зегь раԥхьаӡа иргыланы агәабзиара, шәара шәызныло адырра ду адунеи еснагь шәҵара еихаҳәо, шәдырра еихаҳәо, шәхаҿра мырӡуа ԥхьаҟа шәцала. Ҳаҭыр зқәу актәи акласс, иахьа раԥхьаӡа акәны ашкол ахь зшьапы еихызгаз аҵаҩцәеи аҭаацәеи гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит. Ҵарамш шәҵааит, ҽаанбзиала, мышьҭабзиала аҵара шықәса ҳҭалааит. Дарбанзаалак ауаҩы инысымҩаҟны ашкол ихадароу аҭыԥ ааннакылоит. Араҟоуп ахәыҷқәа адырра ахьроуа, рбызшәеи рыԥсадгьыли рахь агәыбылра ахьышьҭырхуа. Адыррақәа рнаҩс ашкол аҿы аҵаҩцәа ирыларааӡоит ауаҩытәыҩсатә ҟазшьа бзиақәа, аразра, апату ықәҵара, аҭакԥхықәра уҳәа. Иахьарнахыс актәи акласс ахь зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәа рзы ашкол аҩбатәи рыҩноуп. Аныҳәа ахьааԥхьара змаз аиҳабацәа еизҳауа абиԥара ирзеиӷьаршьеит аҭынчра, ажәҩан цқьа, аԥсҭазаара бзиа, аманшәалара, рҵараус аҟны ақәҿиарақәа. Ақалақь ахада рахьӡала, хаҭала сара сыхьӡала, ишәыдысныҳәаларц сҭахуп иахьатәи амш, ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, аҵаҩцәа, анацәа, абацәа, иахьатәи амш гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит зегьы, аамҭа мариаӡам, аха шәара ишымҩаԥгатәу жәдыруеит, ари иахьа ишәымбаӡеит, аҿкы иҳалалан иҟоу хәыҷык аҽыхьчара аҭахуп, мҩамш, аманшәала, агәабзиара, агәамч. Шәадныҳәалаз зегьы иахьатәи аныҳәа, арҵаҩцәа, аҭаацәа, ахәыҷқәа, шәыгәҭакқәа наӡааит, ҳарҵаҩцәа ишәымазааит агәабзиара, иреиӷьу ашкол, Аԥсны ахи аҵыхәеи зегьы шәреиӷьны ҽаанбзиала шәнеиааит. Анаҩс ажәа рыман ари аҽны зегь реиҳа згәы хыҭ-хыҭуа, аҵарамҩахь раԥхьатәи зшьаҿақәа еихызгаз актәи акласс аҵаҩцәа. Сара сахьцалакгьы, сара сықәшәалакгьы, сыԥсадгьыл, сыԥсадгьыл сгәыҭо-гәыҭоуа. Иааит ашкол ахь ацара, ҽаанбзиа ацара, ҽаанбзиа ацара, улахь-илахь ацара. Ашәҟәы рҵагоуп, уи иааӡагоуп, саԥхьоит есқьынгьы, ашәҟәы уизоуп, дырархагоуп шәаԥхьала зегьы. Арбанқәа зегь са сырҩызоуп, срывагылоуп сыӷәӷәаӡа. Сара сыда, сара сыда, ԥсыхәа рымаӡам зынӡа. Аҵара шықәс ҿыц ишалагаз атәы ззыршаҳаҭуа раԥхьатәи аҵәҵәабжьы дыргеит актәи 11-тәи акласс аҵаҩцәа. Агәырӷьаратә цәаҳәа анхыркәшаха, аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рыклассқәа рахь рҿынархеит. Традициала ари аҽны актәи акласс аҵаҩцәа рзы аҭынчра иазку аурокқәа мҩаԥган. Ахәыҷқәа аинтерес кны раԥхьатәи рышәҟәы анбан иахәаԥшуан. Џьоукы даараӡа иԥхашьон, даҽа џьоукы ҳазҵаарақәа изларылшоз аҭак ҟарҵеит. Иахьа ашкол ахь узааз удыруама? Мап. Мама, уаалгама мчыла? Саб. Уаб уааигама? Нас абри ашәҟәы анбан улырҭеит, иугәаԥхо асахьақәа иану? Мап. Даара изгәаԥхоит анбан. Мап. Дарума бзааз иахьа? Бзааит. Аҵара сҵарц азы. Ибгәаԥхома ибырҭаз анбан, бырҵаҩы раԥхьатәи, дыбгәаԥхама, шәеибадырхьама? Дысгәаԥхеит. Анбан бгәаԥхама ибырҭаз? Аиеи. Аҵара аҵара бҭахуп, усума? Абасала, арҭ ахәыҷқәа иахьа ианылеит иҭбаау, илашоу адыррақәа рымҩаду. Ҳәарада, раԥхьаҟа ирзыԥшуп акырӡа аинтерес зҵоу ашколтә ԥсҭазаара. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.